ko. Basta danak dito yan, todo. May katanlo nga nagtakderak dito eh. Nakastimate lahat ti tiyempo. So nga madayaw iti apo ta hangay suklapid ya. Ti panawin tapnon agkikita tayo manin. Amen. Naipasa di kay text 2 tayo tatay. Nimbasa iti King James Version. Ako na natoy iti Psalms 120 verse 1 to 8. Itangad kunto dagiti matak kadagiti panbantay sa dino ti paggapuan ti tulong ko aggapu ken Hiuba anang aramid iti langit ken daga. Dinanto itulok ang ikaglis tasakam dayjay agaywan ken ka dinto agridek. Adtoy ti agaywan iti Israel sa anto nga agridek dinto met agturog. Ni Hiuba iso ti agaywan ken ka, ni Hiuba iso ti linong mo nga adda iti makannawan mo itaimam akanayo kannawan. Ti init di kanto danaren iti aldaw uray ti bulan iti rabii. Ni Hiuba sa luwadan na kanto iti amin adakes igagananto takararwang ni Hiuba sa luwadan nanto ti irurwar mo ken iti seserek mo manipod ita agpapan agnanayon agkararag tayo. Bendito ken managparabor o nga Dios apo itireting aldaw na ibasan iti saom ket Lord dawaten mi kadiken ka apo ngaluktam ti puso ken panunot ti tunggal may sakara kami nga iso nga may isaadan dagiti sasom nga isuda nga mabasa ken manggigan mi itireting aldaw ket Lord palupusam ti Espiritu Santo nga iso nga agtaeng iti biag mi. Oray pay apo nga ikan na kami o Dios iti nilangitan nga wisdom, knowledge and understanding tapos iti kasta apo dagiti manggigan mi ket Lord agbalinda apo nga mangpabilig, mangpatigker iti panamati ken panagserbi mi ken kagyaman kami. Bendisyonan ti saom, bendisyonan na kami amin iti na Jesus. Amen. Praise God. Hallelujah. Hanak nga diyan mo no mga sabanak tata kung nag-lecture na kuno namang pwede ta. Amen. Ngimti ipakaasik ken dawatek iti tunggal may sakara kayo dijay focus yo kuma ngagdingeg iti sao iti apo. San nyo ko mga kitain ti tsurak no diket DJ sa o iti apo nga isawang ko. Amen? Amen. Hallelujah. Kuna na iti verse 1 ken 2. Itangad kunto dagiti matak kadagiti panbantay. Sa dino ti paggapuan to titulong ko aggapo ken Hiuba anangaramid iti langit ken daga. Daytoy iti kararag ni Salmista David. Ako na itangad kunto dagiti matak kadagiti banbantay. Sa dino ti paggapuan to titulong ko aggapu ken Hiuba anangaramid iti langit ken ti daga. Jak amo no sa tayla aramiden daytoy no umay iti riribok iti panagbiag, umay iti sakit iti panagbiag, umay iti problema iti panagbiag sa tayla malagip iti apo. Sa pala kumatawan ditoy. Nga sa tayla malagip iti apo, umay dagijay amin nga panubok wenno problema iti panagbiag tayo. Ni Salmista David kunana itangad kunto dagiti matak kadagiti panbantay sa dino ti paggapuan titulong ko aggapu ken Hiuba anang aramid iti langit ken daga. Amen. Praise God. Kahit kung temaan iti gastoy pag tutungtungan tayo tata. Ti Dios iti tumulong kada tayo. Ni Salmista David ay atinakabsat manipod iti isuna kay agpaspastor iti karnero. Nakita iti apo nga da puso na anapakumbaba. Amen. Iso nga pinili iti apo isuna tapnon handa nga paganaano tayo isuna lain ket agpaspastor iti karnero. Iti may iti panubok iti Israel nga gubaten iti nadiyayen. Aja dakkel nga tao.
nga agbirbirok da iti mang gubat. No makilaban kanya da, no abakin ang ni Goliath, may sabding iti gubat da. Uno pa nang sakop da kanya da. Awan makita da, agbuting da amin, uray men siguro no makita tayo tinakil nga tao, mabuting tayo. Ngayon di nakita niya po Diyos, ni David, isuti insamo da. Amen. Nya kunana isong kunana to itangad kunto dagiti matak kadagiti banbantahi. Sa dino ti paggapuan titulong ko aggapo ken hiba ang aramid iti langit ken daga. Idi masidik ni David ken ni Goliath, kunan ni Goliath pinagbalin na pa nga aso ni David. Anyat tigem na talo ba di ba to? Santo kasla pagsit ko nato ya. Isu di jay itigim na kit kumpara tayo kay ni Goliath nakabado iti nayan panagkalukanunan nakashield ko na tayo latan iti English na isu nga dakalasag na dapay kampilan na ket DJ patuken palsiit kaya nang atamik nga lusutin DJ. Ngayon gapot adda iti Dios ken ni David. May sala nga pa ni punteriya iti muging na. Isu nga tumba ni Goliath. Isu nga iti suamin nga umay nga panlupok iti panagbiag tayo ay tinakapsat. Awan kumasabali nga pagdawatan tayo titulong no dilaeng ni Apo Dios. So nga di tema tayo ti Dios iti tumulong kada tayo. Iti sakbay na mapantayo iti talakayan tayo man iti tulong. Taado iti klasen iti tulong, di ba? Iti kanya tayo nga tao karamihan nga mo tayo nga tulong dagiti maited kanya tayo. Amen po ba? Deta iti kadwan nga ammo tayo nga tulong. Lalo no addat iti ospital no adumay mangted iti tulong kanya to digit ammo kasla kwa tayo nga ano ko na kon kasla dijay iti kadwan nga ammo ti tao nga tulong. Ngem kunana toy ayat na kapsat ni Salmista David itangad kunto dagiti matak kadagiti banbantay. Sa dino ti paggapuan titulong ko aggapo ken Hiuba anang maramid iti langit ken daga. Madaydayaw iti Apo. Ti Dios iti tumulong kada tayo iti tiyempo iti rigat. Di ko naktatay ay nakakapsat adu dagiti tattaong adu dagiti pinaswa iti Dios nga tao nga sadala ammo iti Apo no umay iti rigat kanyada. Amen. Ti Dios iti tumulong kada tayo. Iti tiyempo tirigat. Amen. Deta tulong ay iti nakakapsat ngayon sagana iti Apo iti tunggal may sa kada tayo saan nga basta-basta nga ited kada tayo. No awan iti connection tayo kanya na. Amen. Isungan ni Salmista kunanan itangad kunto dagiti matak kadagiti banbantay. Kasta tayo kumamit ay nakapsat ken ikaten tayo dagijay ugali tayo nga sa tayo laang ammo iti Apo no umay iti rigat iti panagbiag tayo. Takunana iti sa una ay nakapsat nga in everything give thanks to the Lord. Iti dakes man ken naimbag. No maminsan kanya tayo ay nakapsat ti pagyamyamanan tayo ket ginaimbag. Abe pastor, mabalin aya nga pagyamanan tayo tidakes. No ada naaramid kanya tayo nga dakes, ti pagyamanan tayo hanggang grabe. Di ba? Thank you Lord. Tanaaramid dahil nga hanggang grabe. Amen. Ito na dumay nga sakit kanya tayo, thank you Lord. At may nga sakit kanya, amok na sikat tumulong kanya. Amen. Una na ito'y
Ti Dios iti tumulong kada tayo iti tiyempo ti rigat. Iti Hebreo chapter 13 verse 5, basahin tayo man. Nuanak ko na. Ijay last sentence na ko na. San kanto metlaing taiso kinunana metlaing kenkwana. San kanto apanawan ket di kanto baybayan. Amen. Dayta iti kari iti Apo, dayta iti kari iti Dios iti tunggal may sakada tayo into no stay di connection tayo iti Apo. Amen. Dito silaw, no hanga nakakonect data, hangad silaw. Di ba? Iso nga masapon di connection tayo iti Apo, kahit kumasawen iti aldaw ken iti rabii, adalata kumakoneksyon tayo ken ni Apo Dios. Sa laing nga sa tayo lang makikonek iti Apo no umay iti rigat iti panagbiag tayo. Uray ang trabaho tayo, uray mangmangan tayo, uray maturog tayo, sakbay maturog, adda kumakoneksyon tayo ken ni Apo Dios. Amen. Iti Josue kunana, iti aldaw ken iti rabii panpanunutin to. Kunana, ni pampanunutin tayo. Dito sa iti Apo. Amen. Tapnon into umay iti rigat iti panagbiag tayo. Kunana to di san kanto apanawan ket di kanto baybayan. Inton maminsan tiriri iti Kristiyano nabayagak met nga namatigen ka Apo nga maapay nga binaybayan na. Kaano pa'y nga binaybayan iti Apo iti anak na. No alayan tayo no adalin tayo iti kabibiyag iti Israelitas hang nga binaybayan iti Apo iti Israel. No man pa'y umay iti rigat iti panagbiag da isuda iti nangaramid hang ni Apo Dios. Inikap dagamin di koneksyon da iti Apo. Kastamet lain kada tayo ay tinakapsat input ikatente di koneksyon tayo kini Apo Dios. Uray manong atawin nga nagserbi tayo kini Apo Dios ket intong bigat ket awang koneksyon tayo kini Apo Dios. Awan iti Apo kanya tayo. Amen. Iso nga iti panagserbi, iti panamati kani Apo Dios saan nga may ibes iti kabayag tayo nga nagserbi kani Apo Dios. May ibes iti kina-faithful tayo iti Apo. Amen. Tapnon magunod tayo dito nga iti Dios iti tumulong iti tunggal may sakada tayo iti tiyempo iti rigat masapol nga adda connection tayo iti Apo. Amen. Uremet lang iti Josue chapter 1 verse 5 at damit lang din nabanggit na kunana saan kanto metlay saan kanto apanawan ket di kanto baybayan. No iti Apo iti agkari aramiden na reta. Ngano ti tao iti agkari aramiden na adda hanga maaramid. Amen. No minsan ay ito nakapsat nalaing tayo magkari. Ni ko na iti Apo nagkari ka sa mong ibaybayag ko na. Amen. Praise God. Iti Matthew chapter 11 verse 28 kuna na to 11:28. Umay kayo kanyak da kayo amin nga grigrigat ken manaragsenan tapaginanaen kayto. Dayta iti kari iti Apo ay tinakapsat. So kaya kung naktatay, may katen tayo kumanga ugali tayo, di sa tayo masidik iti Apo intun umay iti rigat iti panagbiag tayo. May testimony ni Pastora tatay nga damor nga agkarkararag damor mo umay iti panubok. Han nga maiwasan daytan taday tatikit kitain iti kalaban tayo. Day tatikit kitain iti kabusor tayo. Han na aming kayat nga dumikit tayo ken ni Apo Dios. Isu nga agaramid iti banag. Iti umay nga rigat, iti umay nga panubok iti panagbiag hanga iti Apo. Ni Satanas iti mangted ipanubos lang ni Apo Dios.
Ngem dagiti amin nga ipalupos na nga panlupok ken rigat iti panagbiag tayo adin sagana na solusyon na. Amen. Kasta ti kinaimbag iti Apo kadagiti ada connection na ken kuana. Amen. Kung ano to'y umay kayo kanyak, da kayo amin nga grigrigat ken madadagsinan, tapagin na nain kayo to. Ano kayo nga sawin nga ginanatayon. Maturog tayo. Ang rejeti kahit na nga sawin. Ngay katenan di jerigat iti panagbiag tayo. Ikatenan jerigat iti rikna tayo. Amen. Praise God. Iti maikadwa, ti Dios iti tumulong kada tayo, iti tiyempo iti riribok. Iti tiyempo iti riribok iti panagbiag tayo ay iti nakakapsat numaminsan. Kailangan tayo ngayon makomfort tayo. No umay iti riribok iti panagbiag tayo, awan amu tayo nga aramiden tayo. Amen. Iti tiyempo ni King Ezekias, ni Ari Ezekias, nga kayat nga sakupin iti Assyria, iti mismo nga ayanda, man nariribukan isuna, han na nga amuno anya iti aramiden na, ang kaputa dahin baon iti Apo nga mamatto, nga ni mamatto nga Isaias, nga imbaga na, may salaeng iti imbaga ni Isaias, umawag ka kaniya po Diyos. Dahil naramid ni King Ezekias, nagdumog ket nagkararag iti Apo. So nga intun umasilig tayo iti Apo, intun umawag tayo kini Apo Dios, intun umay iti riribok iti panagbiag tayo ket iti Apo laing ti umasitgan tayo, iti Apo den na iti nasayaat nga panagpampanunot. Dije riribok ket ikaten na. Amen. So nga tayo ay tinakapsak kanayon tayo nga mangnig. Kanayon tayo nga sa dino mga papanante nga kapilya, kanayon tayo nga mangnig ibagbagada nga iti Dios iti tumulong kanya tayo. Iti Dios iti mangisalakan kanya tayo. Iti Dios iti nangaramid iti suamin. Iti Dios ket man nakabalin. Ngem numaminsan padpadasen tayo gamin ni Apo Dios. Numaminsan subsubukin tayo ni Apo Dios. Inayay ko na ti sao iti Apo ket nasubukin. Amen. Iso nga hanteng nga subukin, tanalpasin nga subok iti sao iti Apo. Amen. Amen. Iso nga ni King Ezekias, basahin teman ijay may kadwa nga ari, iti chapter 19 verse 3 to 6. Kuna na to 19, chapter 19, kapitulo 19, 19, chapter 19, verse 2, ay verse 3, ingana iti 7. Kuna na to ket kinunaken kwa na, kastoy ti kuna ni Ezekias, daytoy nga aldaw, isu ti aldaw, ti riribok, kuna na to ket ti babalaw, ken ti umsi, tadag iti anak dumtingdan iti panakayanak ket awan ti pigsa nga agipasngay nalapit ani Hiuba Dios mo dinggin nanto amin dagiti sasao ni Rabsakes isu ati ari ti Assyria nga apuna imbaon na amang karit iti Dios asibibiyag ket tubngaren nanto dagiti sasao anangeg ni Hiuba a Dios mo gapuna nga ipangatom kumati kararag mo amay ipaay ititiddat anabati. Iti kasta dagiti adipen ni Ari Ezekias imay dakin Isaias. Ket ni Isaias kinunanak karakwada kastoy to ti kuna inyo ken ni apuyo. Kastoy ti kuna ni Hiuba di ka agputeng kadagiti sasaw anang ngigmo. Dagijay adagiti at adipen ti Ari ti Assyria pinagtabaawan da kanya. At to'y ikabel kunto ken kuana ti maysa nga espiritu nga makang ngigtu kadagiti damdamag ket linto iti dagana metlaeng ket pagpasagik to
iti kampilan ijay daga namit laing. Amen. Daytoy iti aldaw tiriribok kunana taawan ti ammunan nga awan ti ammunan nga solusyonan. Praise, hallelujah. Iso nga nang ibaon kadagiti adipen na ken ni mamadto nga Isayas. Kaya niya imbaga ni Isayas ibagayon to ken ni Apoyo. Nga kunan ni Hiuba di kaagbuting. Amen. Nitultuloy ti nga basahin ay tinakap sa adda di panagkararag ni Ezekias dito mitlaing nagatid dugamin. At iti verse 15 kunana ket ni Ezekias nagkararag iti sango ni Hiuba ket kinunana o Hiuba a Dios ni Israel ngagsaad ka iti ngato dagiti kerubin sikat ti Dios siksikalaing amay maysa kadagiti isuamin a pagpagarian ti lubong sika inaramid mo ti langit ken ti daga. Dayta iti kararag ni Ari Ezekias. Nitultuloy tayo nga basahin, iti ari ti Assyria, nagigimit lain ti kakadwa na iti ng pasag, iti napan nagdumog, nagkararag iti Diyosda, nga kinitikitan. Pinasag da iti kampilan, so di jay pagtumit lain ni mamadto nga Isayas, nga mapasag to iti kampilan. Amen. Iso nga no, iya ko nagtatay hanting nga padasin. Nuno hanting nga subukin, iti sao, iti apo tan subukin. Amen. Nuan niya iti imbaga iti apo maaramid dayta. Minsan datay tupay nga tao, di ba mamatay tayo iti ipagbaga da kita mangulam. Mano di bagada maaramid. Di mas karkaro ken ni Apo Dios. Nga ni Apo Dios ket naramid na dagiti mangkukulam. Amen. Ken pudno launay ay tinakapsat nga iti sao iti apo, nuan niya iti patsyen, isu iti maaramid kanyam. Amen. Iso nga minsan mamati tayo iti albularyo. Agpaagas tayo iti albularyo. Tatay, baga ti albularyo kanyam, agpartika ti manunganuang, manunga baka. Tata, makita ni Satanas, ay may piman, inagasan na ka. Ti amom, di albularyo nangagas kanyam ni Satanas. Amen. Luapin ang kunak ni Satanas, adugamin yung intid mo para kanya na, di sarang ginuang lalo nung atidog ng kastoy. Kay kahit ni Satanas. Amen. Nganti kari iti apo, intun umasidig tayo kanya na, adda iti apo kanya tayo. Di kunak tatay, no saan tingig katen iti koneksyon tayo iti apo, kanayon nga iti kari iti apo maipaay kada tayo. Amen. Iti Nahum 1:7 kuna na jay chapter 1 verse 7 iti Nahum kuna na to'y ni Hiuba na imbag, may sa rigid-kid iti aldaw tiriribo, ket ammo na dagijay nga agkamang kinkwana. Amen. Naglawag ay iti nakapsat, ako na to'y ni Hiuba na imbag, may sa rigid-kid iti aldaw tiriribo, ket ammo na dagijay nga agkamang kinkwana. Maray dayaw iti apo. No minsan uray no agin-agin tayo nga kumamang kanya na amunan iti linaon iti puso tayo. Ano basahin tayo di Jeremiah 29:11. Amunan. Amen. So kung nagtatay hante nga subukin iti apo. Hante nga subukin iti sao iti apo ta nasubukin. Hante man dati pa lang iti unig iti tiyanti anakan ni inatayo ket amunan ti masakbayan tayo. Amen. Isang urayan lang iti apo di makikonnect tayo kanya na. Praise God. So ako na natoy ni Hiuba na imbag. Iti aldaw tiriribok. Ket ammo na dagijay nga agkamang kanya na. Intong inaramid tayo amin dagiti ay tinakapsat di kumamang tayo kanya na. Ket intong aramiden met iti apo iti pagrebingan na kanya tayo.
into nalpas nga naaramid, iti reality tayo kami nga tao. Hantayon, awanin, hantay nga kailanganin, iti Apo. Hantay nga pagananon, iti Apo. Intun ikan natay manin ken ni Satanas, iti panlubok, iti palubos, iti Apo, sa tayo man maamun ni Apo Diyos. Dagijay iti reality nga ikaten tayo kumaayaten nga kapsat. Dagijay sa tayo umawag iti Apong no umay iti panlubok, umay iti riribok, iti panagbiag. Yung unak tatay, sa dinuman iti so aming aldaw, iti aldaw ten rabii, umawag tayo kini Apo Dios. Nakakonect tayo kumaken ni Apo Dios. Ora dati iti trabaho tayo, nakakonect tayo kumaken ni Apo Dios. Amen. No maminsan gamin, iso nga no maminsan hanatay nga ikan iti Apo iti trabaho, tamo nga amon iti Apo nga iti trabaho, isot mangyayadayo kanyam ken ni Apo Dios. Tatay dagiti dumamit ikan natay kanya ikan ni Apo Dios ila iti trabaho, ta isot daw-dawatin dan. Tatan nagkaridan Apo untung maanak iti trabaho iti kunto iti pagrebing at kanyam. Nukukunadan, intun addadan kita awat din yung kwanta. Awan rupa ni Apo Diyos ijayin. Diba? Dagijay iti karamihan nga tao. So ano maminsan pa, mabaling ano nalagip dan. Ito maminsan itong asawod, obyektong itid. Tatan ito nagsawod naman, masayangan naman, di karakilnan. So ngayon kung nakatay, no, agkari tayo, saan tayo nga baybayagin. Amen. Dagita iti reality iti tao. Nga sa dala umasidik iti Apo, intun umay iti riripok iti panagbiagda, intun umay iti rigat iti panagbiagda. Intun umay iti namay iti panagbiagdan. Lens ka lang Apo Diyos. Sa kanto awagan no, umayamanin dagito nga rigat. Kasjay iti tao. Dagijay iti katentayon. Tapos iti kasta steady nga adda connection tayo iti Apo. Amen. Hallelujah. Iti maudi. Sila makaisan nga makikita kanya kon. Iti maudi. Iti Dios iti tumulong kada tayo iti tiyempo iti panlubok wenno suot. Iti kabibiyag nang nangigan tayo, kanayon tayo nga mangit, ipangit ko manin, yun ibalat manin tatan. May palagip manin, iti tunggal may sakara tayo, iti kabibiyag ni Job. Amo tayo iti kabibiyag ni Job. Nga daan kinapak nang, adahaminin kanyanan. Ngayon ka po tanapan ni Satanas kini Apo Diyos. Napanapala yung pakala iti Apo. Nasubukin na ni Job. Tata nagtungtungtung da, yung puna ni Apo Diyos, amo lang nga alain di, biyad na. Tatay muna, dagyan na, anak na, natay dan. Mano anak na? O, pito, mano? Diba, kanayon tayo nga mangnigan, ngayon hantay nga mag-perfect, tata may palagit man yung kanya tayo. Pito dyan lalaki, talo dyan babae. So nga sa kapulo, 7 plus 3, 10. Talok babae, basahin tayo ito damdama. Insubli iti Apo. Naikan amin nga kinabak nang nawang kanyanan, anak na nawan, di halangan na tayo, di asawa na. Mati ko na iti asawa na kini Job, idjam ta Diyos mon ket matay kan. So pinanawan na ni Job. So nga nagmaymesa, tata simuplat manin iti pukutel kanyanan. Siyempre amin nga pagina, so nga tutukaw iti dapo. Dahil iti kagayim na metlaing, medyo naupay dan, adala may sanga ng pabilig kanya na. So nagtutuloy nga nagserbi kanya Apo Diyos, uray metlang ano basahin tayo iti libro ni Job, nagmayat ti paka-istoryaan na. Adda di panang sidir na kini Apo Diyos, nga maamamirisin na metlaing nga kamali na. Kasyay, iso nagtutuloy lang nga faithful iti Apo. Nagtutuloy lang tayo connection na kini Apo Diyos. Numan pa'y adu dagiti banag nga imay kanya na, hanga makatakder adalat tayo jay,
Imagine tayo man, awan ng, di ba, awan ng pakan kanyanan, dilan pa ti aso ti gadilnan. Awang mabuting da pa yung umasidik iti itsuranan. Nga nagmilagro iti apo. Naramit na, ayat na kapsak, basahin tayo. Tapno masukat. Ijay last chapter iti Job. Iti chapter 42 verse 12 ken 13. Una na to'y iti kastan ni Huba, binindisyonan na tinaud-udi atong pal ni Job. Anang nangrunangin iti panangrugina, ket iso na addaan iti 10 ket 4,000 akang karnero, ken 6,000 akang kamelyo, ken 1,000 kasangulan a bakbaka, ken 1,000 nga asna. Iti verse 13, iso na addaan met iti 7 nga anak a lalaki, ken 3 a babae. Iti verse 14 kunana, ket iso inggalad na tinagan ti inauna Jemima, ket tinagan iti may kadwa Sesya, ket itinagan iti may katlo Keren Hapuk, ket iti amin adaga saan iti anasarakan ti babae akas iti kaimnasda akas karagiti anak a babae ni Job. Diba? Intun aggaraw iti apo iti biyag tayo no hanga may kat di connection tayo. Intun ipturan tayo iti umay nga suot ken panubok iti panagbiag tayo. Ken adda tayo lataken ni Apo Dios. Aggaraw iti apo kanya tayo. Bendisyonan na tayo ito. Amen? Kaslaken ni Job, kitain nyo, naawan amin nga animales na, naawan iti anak na. Ngayon iti naud-udi nga biyag ni Job, benendisyonan iti apo. Gaputa nagkamatalik iti apo. Amen. Iti Roma chapter 5 verse 4. Iti surat ni San Pablo iti taga Roma. Chapter 5 verse 4 kunana toy, ket ti anus pakasuutan, ket ti panakasuot inanama. Ket ti inanama saan apakaibabainan, tati ayat ni Dios na iparukpok karagiti puspuso tayo, gapo iti Espiritu Santo anaited kada tayo. Amen. Ti anus pakasuutan. Una na to'y, ti anus pakasuutan, ket ti panakasuot inanama. Sino ada anus na? Awan anus yun? Awan anus yun, ang nga makataki. Diba? Ti anus pakasuutan ko na to'y, ket ti panakasuot inanama. Iso nga ni kabibiyag ini Job, nasuot isunan. Ngem gapo datahan na nga pinanawan mo inituran na, dati pan nakasuot na, imay iti inanama kanya na. So ang kunana to'y ti anus pakasuutan, ket ti pan nakasuot inanama. Ket ti inanama, saan apakaibabainan? Kunana to'y, adanamnaman ni Job, nga maisublin to amin nga kinabaknang na, ken bendisyonan iti apo, isot na aramid kanya na. Hana nga pinukaw di namnama na, nga bendisyonan to ti apo isuna. Amen. Kastamit kuma iti tunggal may sakara tayo, nga saan tayo nga pukawen di inanama tayo nang nangruna iti panakaisalakan tayo. Amen. Tamoy uyete na kapsat amuken patsik nga mo yun, nga iti panakaisalakan tayo iti daytoy individual. Ngayon tun umay iti man nakapalin nga anak ti Dios, nga iso ni Yesu Kristo, nga iso nga may kasabatat ta, nga second coming ni Kristo, nga sumabit ko dagiti namati, umuna dagiti natay, sumarununto dagiti si bibiyag, kuna na jay Tesalonian. Iso nga, kuna ni Pastor Agustin, kay kahit ko nga matayak, sa pengo umay ni Jesus Christ, abay, tapno papadasan na kanukabungan. Amen. Taragi jay hanga na tayo, hanggang agungar, agbalong na lang, mabaliwan na lang, iti hanga group sa nabiyag.
Kung dagiti natay nga nabayhagin nga naikali, nabayagin nga natapunan, nagbalindapayin nga daga, malasagan dan tumanay isa ang mga group sa. Amen? So nga agungan dan. So kung na to ti anus pakasuotan, katipan nakasuot, inanama. Kesa ante kumanga pukawin di inanama tayo. Naman pa'y iti panagserbi tayo kay niya po sa ante nga maiwasan ng umay iti panakasuot, umay iti panlubok, iti panagbiag tayo. Ngayon di inanama tayo kumanga niya po sa addakan niya tayo sa ante nga pukawin. Amen. Tapos iti kasta ay iti nakapsat, di namnamaan tayo, anyat namagit man pa'y. Apay ngagserserbi kayo kay niya po Diyos. Gapo iti nanama. Di ba, iti umay ni Pastor Kanyayo, sakpay nga nagbautisal kayo, inlawlawag tayo iti bautismo. Ito maaramid tayo dagigay, ito imbagada nga isalakan na tayo kini Jesus Christ. Iso nga agserserbi tayo, taadin kari iti apo nga biyag nga agnanayon. Tapnon saan nga sayang di biyag nga agnanayon na inkari iti Diyos kanya tayo, agtultuloy kumari koneksyon tayo iti apo. Tapnon saan nga sayang di kabayag nga panagserpin kini apo Diyos. Tapnon saan nga sayang ti panangigtur mo iti umay nga panlubok iti panagbiag mo. Sino naparas na nauiyaw iti panagserpin na kini apo Diyos. Iti sao iti apo intong inuyaw da kagapo itinagan ko siya iti inuyaw da. Haang nga da tayo ni apo Diyos. Isot ka po na nga adaklat ta kuma iti koneksyon tayo iti apo. Inton umay iti suot iti panagbiag tayo iti nakapsat kuna na ijay Santiago hanga siya iti anti Biblia. Iti Santiago chapter 1 verse 12. Ayan na. Kaasa iti Biblia ka. Tigis-tigisin. Okay. Iti Santiago Kapitulo 1 versikulo 12 kunana toy nagasat ti tao ang makaitured iti pannakasulisog ta intun masuoten awaten nanto ti balangat ti biag ngayon kari ti apo kadagiti agayat kenkuana. Amen. Naglawag ayat na kapsat daytoy asao iti apo. Nagasat ti tao ang makaitured iti pannakasulisog. Tayentun masuoten awaten nanto ti balangat ti biag ngayon kari ti apo kadagiti agayat kenkuana. Di ko nagtatay di kari iti apo nga biag nga agnanayon. May paay lang kadagiti agayat iti Dios. May paay lang kadagiti adda koneksyon na iti apo. Amen. Isot ka po na nga agtultuloy tayo kuma. Agtultuloy kuma. Di koneksyon tayo iti apo. Sante ko mga ikaten numangpay ahang nga maiwasan mo umay itirigat iti panagbiag. Sa nga maiwasan mo umay itiriribok iti panagbiag. Nang nangruna itunig iti pamilya. Hang nga maiwasan mo umay iti panlubok winusuot iti panagbiag. Ngem santay ko mga lipatan. Santay ko mga ipatan di koneksyon tayo kaniya po Diyos. Tanagkari iti apo nga isu iti tumulong iti tunggal may sa kanya tayo. Intun agtultuloy di koneksyon tayo. Iti apo, madaydayaw iti apo. Iti maudi nga verse iti teksto tayo, ulitik man nga basahin dinggin tayo. Enan. Kuna na to'y iti maudi, ni Hiuba salwadan nanto iti ruruar mo, ken iti seserek mo manipod ita agpapan agnanayon. Amen. Dayta iti kari iti apo ay iti nakapsat. Ngay iti seserek tayo, iti ruruar tayo, salwadan to iti apo. Intun haang nga maputi di connection tayo kanya na. Amen. Numaminsan ngamin kanya tayo ay iti nakapsat, DJ reality tayo, nga sa tayo lang makikonek, iti apo intun umay iti rigat iti panagbiag tayo. Di testimony ni Pastora pud nula unay nga habang nga dumiktiket kaniya po Dios umad adumet lain iti panlubok.
habang ipokpokaw tayo, iti kinaimbag, iti apo at adu ti umay nga panlubok, iti panagbiag tayo. Tapno iti kasta, dagiti kumapanlubok, iti panagbiag tayo, iti mangipabilig, iti panagserbi tayo kaniya po Diyos. Amen. Gusto nga numaminsan, mabain tayo pa nga agsao, mabain tayo pa nga mangisawang, mangipukaw, iti kinaimbag, iti apo. Lap-lapinan na tayo ni Satanas. Amo nga ipagan. Intun maminsan muntun. Mabain na. Uy, amo nga ibaga kung namin ni Satanas. Tamabain ka. Baka agkamali ka pa eh. Intun sa di urehan lang nga iti tiyempo iti Domingo. Iti sa di no mga papanan tayo, dagiti masangsango tayo, haantay pa'y nga maimarites ni Apo Diyos. Dagiti maimamarites tayo, dagiti karuba tayo, dagiti makikita tayo. Anya nga nagsaya at kumano ti maimarites tayo kit sa u iti Apo. Amen? Mabain tayo pa'y nga mangibaga, lalo no sa u iti Apo, mabain tayo pa'y nga mangigil iti Biblia. Adang agpay sa Biblia tayo, balay tayo ng mataptapukan, masapsaputan. Antay pa'y nga may ikan pansin. Antay pa'y malukid. Antay pa'y nga may ikan oras nga mangbasa iti sao iti Apo. Tanya ti kunana iti Joshua 1:8. Daytoy a libro ti linteg kunana jay. Dinto madayo itangiwat mo. Iti aldaw ken iti rabii panunutin to. Kunana jay. Ana kahit nga sawin nga dahil ti Biblia kahit nakatutok lang tayo, tingiwat tayo. Agayat na nga sawin inaldaw, iti rabii, oras, minuto, adda kumasao, iti Apo, iti panagbiag tayo. Kas ano nga kanayon nga adda iti aldaw, ken iti rabii, no hanting agbasa, iti sao, iti Apo. Kas ano nga adda maamuan tayo nga sao, iti Apo, no sante nga agbasa, ken agdingig. No maminsan iti reality, iti tao, siya kumanin, hanak mapanjay kapilyan, hanak mapamakigimungan ijay. Mount Calvary. Kasyakla kanayon ka pasagidan ni pastor. Kas ano ket si kami gamin ti kaaduan iti basol. Isu makayat iti Apo nga i-correct dagiti kamali tayo. Isu nga maminsan kanya tayo sakmetla papasulen minuk pasagidan ni pastor. Saan? Kahit lang iti Apo nga ilinteg deta kamali tayo. Isu nga pasagidan na tayo iti sao iti Apo sante nga ibagangan ni pastor. Apo agyaman na tadinilaw na. Tulungan na tikatik tayo. Kasyay hangot ko natin ni pastor siyakla makikitanan. Kanayon lang kada mga sapa siyakla kas pasagidan nan. Haan. Sao iti Apo masapul nga may baga. Ije may kadwa nga Timotyo chapter 3 verse 6 na kunana jay nga dito sao iti Apo isot pakatinggaran, pakasursuruan, pakababalawan. Amen? Iso nga maminsan mababalaw tayo. Iso yung maminsan kuna tayo ni Pastor Mek, kanayon lang nga syakti pasagidan nan. Isot mang babalaw, tapnon mailinteg, dagiti kang mali tayo. Tapnon agbalin tayo nga makaya-ayo iti Apo. Tapnon awan mulit kumauno ang mangharang iti koneksyon tayo kini Apo Diyos. Iso nga kunak tatay nga sante ko mga puten di connection tayo iti Apo. Mapaling nga sa lusurin kas ano pastor. Iti panangputet tayo iti connection tayo kini Apo Dios di awan time tayo nga makitungtong iti Apo. Awan time tayo nga mangbasa iti sao iti Apo. Ore lang kuma iti panunot mo ti agkararag. Ore mabaing ka lang kuma nga mangisawang kakastulat ta kumaginiwat mo at di panunot mo di kararag mo. Ngano isang malipatan tayo di connection tayo. Iti Apo gapo iti barkada, iti busy tayo iti trabaho, busy tayo iti pamilya. Anamang pa iti nga pampanunutin tayo malipatan tayo ni Apo Dios. Intun inikam na tayo inin palubos iti Apo iti panubok iti panagbiag. Apo hinted mo kanya mi daytoy. Mad napayag nga agserserbi kami ken ka, faithful kami, awal labayin tayo nga mangibakin niya Apo Diyos ti kasyay. Bagbaga tayo faithful kami, napayag nga agserserbi Apo.
O kit babayan tayo niya. Mamang ibaga kay ni Apo Diyos tikas jay. Iti Apo faithful kanya tayo. Nganda tayo awan ti faithful tayo kanya na. Tatan intong umay ti panubok. Ibaga tayo faithful kami mit Apo. Nagadumit din intent ko nga offering ko. Mamagtedak met iti apang kapulok tinumpal ko met iti bilin mo. Ngam akpay ngipay mo kanya tikas to'y. Mas lakas yay iti dagiti daddo mga mamati kaniya po Diyos. Ngamin nalipatan dan yung connection kaya di nga time pinalagyapan iti Apo nga apay nalipatan na. Isong ano at abilidad tayo, wino at ugali tayo, nga agreklamo kaniya po Diyos, sakbe nga agreklamo tayo kaniya po Diyos, agreklamo tayo mismo nga bagay tayo. Amen. Surusuruin tayo mga faithful, honest kaniya po Diyos. Dahil iti Apo, iti aldaw, kinitirabi ko na na-texto tayo, ang agturog iti Diyos tayo. Kitain na tayo. Di pekit na puyatan niya po Diyos. Tanga maturog. Iti Diyos tayo kit invisible. Ang kaslakan niya tayo, nga makarik na tayo iti puyat. Amen. Iso nga kanayon nga sikikita iti Apo kanya tayo. Kanayon sa dino mga papanan tayo, mabalin unang nga adda ka man iti kwarto, aramilin iti agtakaw, ang umit lang makakita kanya. Umbulsang. Doon ka iti opisina, nagaramit ka iti kasya-kasyahin. Umbulsang. Taon nakakita kanyang. Ngayon iti Apo, kikitain na tayo. Iyak ko na iti sa una, awan ti palimid nga, saan nga rumwar, winuha nga, may butaktak. So nga tayo, iti pampangunutin tayo, iti nakapsat, awan limit nga saan nga makita iti Apo. Numampay nurulbudan tayo, iti pastor tayo, iti Apo, isot inurulbudan tayo. Ngayon kung no anak inaramid mo iti padang mga tao, no anak inaramid mo, inaramid damit ka niya po Diyos. So kung nurulbudan tayo iti pastor tayo, ululbudan tayo niya po Diyos. No minsan, ada DJ ugali tayo nga pakitang tao. Sa tela, faithful na ni pastor. Sa tela nagagit mo ni pastor. Diba? Nagijay iti ugalin tila dumatak nung kayat ni Pastor Isuda. Nagijay iti katentayon. Mayat nga kayat na tayo kiniya Pastor, mayat ipakita tayo, kung di ba ugan tayo kumagipada tayo, hanga ipakitang tao. Amen? Hallelujah. Ti Diyos iti tumulong kada tayo. Intun ada connection tayo nga kanayon kanya na. Madaydayaw iti Apo. Ulitik nga basahin. Ni Hiuba salwadan ng tu itiruruan mo, ken iti seserek mo, manipod kita agpapan agnanayon. Imay tayo nga simrek, iti dahito pagdaydayawan, adda iti Apo salwadan na tayo. Intun rumuar tayo, salwadan na tayo. Sa dinumang ayan tayo, adda iti Apo. Amen. Dayta iti kari iti Dios. Isot kapuna, nga iti aldaw ken iti rabii, makikonek tayo ken ni Apo Dios. Tapnon dahito kari iti Apo, aramiden na may iti tunggal may sakada tayo. Iso nga naman minsan liklikan, embes nga umay di jabilisyo kanya tayo, liklikan tayo. Embes nga harangin na tayo iti bendisyon, iwalin tayo. Tatan intun awan dagijay, Apo, pengay. Nagadot kararat ko ng ampay na sumbatan. Oray siya kahako may lingid. Ano dagdi kararag ko nga hanga sumbatan. So ano agkararahan ang ano mong dawat kanya po Diyos taptan. Tikararag ko lang kanya po Diyos doon at pagayatam iti panagpiag may isong. Kahang nasakit ti mapaay. Diba? Di dyan ang namain nagkari ang mo tayo makari ti Apo ano aming nga dawatin tayo itid na. Una na dyan. Nang apay ko na iti, iso nga na-realize ko, mamadigan tagreklamo kaniya po Diyos. Han nga itid iti Apo, dahil blessing nga hamwa kaya nga handelin.
So nga amo iti apo, itararamiden na iti panagbiag tayo. So ano maminsanhan yung session ni Apo Diyos no na sinumbatan dagi kararag yung mamadan kay iti kotse. Ana kahit na madisgrasa kayo. Amen. Nung maminsan gamit ikagumaan tayo at damit. Nalagay ko nada. Ni Apo Diyos kanutip bang tetiawa. Yung titaw iti mga yobra. So nga tinaduma, umutang da. Tapos may sabit, di niya kararag da. Di ba? Kasi ay, so nga hangad da kasi umutang. Basta di siya ko nagtantay, nung ka rin, aramidin. Amen? Maray dayaw iti ako. Ulite kakapsat ti Diyos iti tumulong kanya tayong iti tiyempo iti rigat, iti tiyempo ti riribok, iti tiyempo ti panlubok, ken suot. So nga makipagkunatay kumakin ni Salmista David. Ako na itangat kunto dagiti matag kalay iti banbantay sa dino ti pagapuan titulong ko ni agapo ken Hiuba anang aramid iti langit ken daga. Daytoy iti sao iti apo. Sapay lang kumaya tinakapsat ada na ibatik nga ng pabilig iti panagserbi panamatiyo ken ni Apo Dios. Madaydayaw iti Apo. God bless you all. Amen.